Kopisi kedo joilang? Kopi kamunthi ason dolang? Lason dojoi henlo itum kesung kepho nanglo bo. Aphrang pen ta nepo nepei aphan chingki noi pu. Pi apotlo chingki kedet ke? Non ke kesung nangloklo bo. Nang adjust tame klemnon. Nang penap kaprek aphan kedo nangji pute ne chepathilo. Nang ke lason dojoi bom ne chepathi damlo. Malin, thalang eh. Malin, thalang tiho. Pilo dolang ke? Nephan malomso kematha apor nangpitha eh. Matha bomoi nang ke. Monit hialan ta matha bomoi. Thalang ti. Hem asor aphan ke chingki ta ali avelo. Nang kroidundelo ke theklorlo. Lasi ajat le cheplang noi, nang non hem damnoi. Nongve amat karjui nang. Ne vangpo, nang chesik dingnoi. I love you, Angthin.